Educatio jus aegenera ortum meum est. Educatio jus aegenera ortum liberorum omnium est. Educatio ad libertatem via est, quae libertas ut possim configere proposita privata datur. Educatio ad justitiam via est, quae justitia viro quique et feminae et puero debetur. Educatio ad potestatem via est, qua potestate mutare mundum possum. Educatio ad gaudium via est, gaudium discendi privilegium est. Educatio officium perpetuum meum est, dedicationem et opera gravia requirit. Hoc die spondeo intendere animum meum ad studia mea, atque me promittere in ratione discendi, atque semper quaerere consilium a magistris meis, quando cumque egeo auxilii. Hoc die spondeo observare me et condiscipulos meos, atque honorare magistros meos et totam civitatem scholae. Hoc die spondeo me eruditioni, atque exercere animum meum, atque me impellere ut laborem graviter. Hoc die spondeo me familiae meae et communitati meae, haec obligo libere et aperte.